Chers frères et sœurs, aujourd'hui, nous allons chercher la présence de Dieu avec le puissant psaume 84, un chant qui exprime le désir ardent d'être auprès du Très-Haut, là où il y a paix, refuge et vraie communion. Le psaume 84 déclare « Qu'il est doux, Seigneur des armées, d'habiter dans tes parvis ». C'est la voix de l'âme qui comprend que rien dans ce monde ne se compare à la présence divine. C'est là que le cœur trouve repos, force et direction. Même quand le monde paraît froid et lointain, il existe un lieu où l'âme refleurit, les parvis du Seigneur. C'est dans cet espace spirituel que le fardeau tombe, l'esprit se renouvelle et la foi s'affermit. Dans les commentaires, laissez votre nom et le nom de celui ou celle qui a besoin de la présence et du soin de Dieu. Et si vous n'êtes pas encore inscrit, abonnez-vous maintenant pour être avec nous chaque jour dans la prière et la foi. Maintenant, préparez le cœur. Entrons ensemble dans la présence du Très-Haut, là où l'aspiration de l'âme trouve refuge, et le cœur fatigué est transformé par la gloire du Seigneur. Seigneur des armées, aujourd'hui je me tiens devant toi, reconnaissant qu'il n'y a pas de lieu plus précieux que d'être dans ta présence. Le psaume 84 déclare qu'il est doux d'habiter dans tes parvis, Seigneur des armées. Et c'est avec cette vérité que mon cœur s'incline en adoration. Rien dans ce monde ne peut se comparer à la paix qui vient de toi, au réconfort qui habite à ton autel, à la douceur qui entoure celui ou celle qui s'approche avec sincérité. Ton esprit est refuge et source vive qui ne tarit pas, est abri pour ceux qui te cherchent de tout cœur. Ton sanctuaire est le lieu où les inquiétudes se taisent. C'est là que le cœur fatigué trouve repos, que l'esprit anxieux se voit orienté et que l'âme abattue se lève renouvelée par ta force. Quand je m'approche de toi, tout ce qui est confusion se dissipe, car ta présence apporte la lumière là où il y avait ombre. Comme le psalmiste l'a déclaré, « Mon désir est d'être avec toi, de marcher dans tes parvis, de sentir le parfum de ta gloire et d'entendre ta voix douce qui restaure et fortifie. Père, que chaque pas donné aujourd'hui soit guidé par le souvenir que ta présence est le bien le plus précieux. Que le cœur ne se laisse pas distraire par le bruit du monde, mais reste ferme, ancré dans le désir d'être avec toi. Que l'âme reconnaisse qu'il n'y a pas de victoire hors de ton autel, ni de joie en dehors de ta communion. Que je recherche ta face non par intérêt, mais par amour, et que cette recherche devienne le centre de ma vie. Et quand le jour paraîtra lourd, que je lève les yeux et me rappelle que ton trône est éternel. Quand le chemin semblera aride, que le souvenir de ta présence me soutienne, car le cœur qui désire ton autel ne sera jamais oublié, et l'esprit qui aspire à ta présence sera toujours fortifié. Le psaume 84 dit que tes parvis sont doux, et ils le sont vraiment, Seigneur. C'est en eux que se trouve le véritable sens de la vie. C'est en eux que l'âme se trouve elle-même. C'est en eux que le cœur comprend que tout ce qui existe n'a de valeur que lorsqu'il est rendu devant toi. Que ce soit le jour où mon désir pour ta présence grandisse encore plus et que chaque battement de mon cœur soit un chant silencieux d'adoration pour le Dieu vivant. Il y a un cri en mon intérieur qui ne se tait pas, une soif profonde que rien dans ce monde ne peut étancher. C'est la soif de ta présence, la faim de ta voix, le désir de sentir ton toucher et d'être enveloppé par ta gloire. L'âme qui te connaît ne se contente pas du superficiel, car ce n'est qu'en toi que réside la plénitude. Il y a des moments où tout paraît vide, même dans l'abondance autour, parce que le cœur comprend que sans toi, rien n'a de sens. Il y a des jours où le silence devient pesant, et le cœur crie pour un signe de ton esprit. C'est à cet instant que je me souviens de ce que dit le psaume 84, verset 2. « Mon âme soupire après les parvis du Seigneur. Mon cœur et ma chair crient vers le Dieu vivant. » Cette expression est l'aspiration la plus profonde vers toi, le gémissement de celui ou celle qui comprend que la véritable vie est d'être proche de toi. Comme la terre sèche attend la pluie, mon être attend ton mouvement. Quand les forces manqueront, soutiens-moi par ton esprit, car c'est là, devant toi, que le vide se transforme en plénitude et la faiblesse en puissance. En toi, il y a un abri sûr, ton soin devient demeure pour le cœur fatigué.
Tu es celui qui accueille, qui offre repos, qui couvre de ton ombre ceux qui cherchent protection. Le psaume 84, verset 3 dit « Oui, les passereaux ont trouvé une maison, les hirondelles un nid pour elles-mêmes près de tes autels. » C'est l'expression de ta bonté. Même le plus fragile trouve place devant toi. Père, il y a une tendresse dans ta manière de prendre soin. Aucun de tes enfants n'est oublié. Tu connais les blessures, tu essuies les larmes et conduis chacun vers l'abri de ton amour. Quand le cœur se sent sans appui, tu le prends dans tes bras et le gardes en paix. En toi, il y a de l'espace pour celui ou celle qui ne se sent pas digne. Il y a accueil pour ceux qui arrivent blessés et réconfort pour celui ou celle qui a perdu le chemin. Que je n'oublie jamais que ton soin est mon foyer, que même quand les vents soufflent fort, mon intérieur reste ferme, protégé par ton amour. Ta présence est comme un refuge au milieu de la tempête, un lieu où la peur n'a pas de voix. Que ma confiance soit toujours en toi et non dans les choses qui passent. Garde-moi sous ton soin, que je repose dans la certitude d'être en sécurité dans tes mains. Que ton amour soit mon refuge et que ton esprit soit le toit qui me couvre et me maintienne en paix. En toi, je trouve repos. En toi, je trouve force. Et en toi, je sais que rien ne pourra me renverser. Le psaume 84, verset 4, dit « Heureux ceux qui habitent ta maison, ils te louent encore. » C'est la véritable béatitude. Vivre en communion avec le Créateur, trouver en lui la raison de chaque nouvelle aube. Quand le cœur demeure en communion avec le Seigneur, le jour prend un nouveau sens. Les tâches ordinaires deviennent légères, l'esprit s'habille de calme et la pensée trouve direction. Habiter avec Dieu est plus que d'être proche. C'est porter sa présence dans chaque pensée, c'est avoir le cœur réglé sur sa volonté. Seigneur, quand je traverse les vallées de la vie, je ne suis pas seul. Même si le chemin semble aride et silencieux, ta présence m'accompagne et transforme le désert en un lieu de renouveau. Le psaume 84, verset 6 déclare « En traversant la vallée de Baca, ils la transforment en un lieu plein de sources, et la pluie d'automne la couvre aussi de bénédictions. Ainsi agit ta main, là où le cœur ressent la douleur, tu fais jaillir l'espérance. Là où il n'y avait plus d'issue, tu ouvres des chemins de victoire. Père, aujourd'hui je déclare qu'aucune vallée ne pourra me retenir. Ce qui était lieu de larmes deviendra source de témoignages, et ce qui semblait stérile deviendra sol fertile sous tes mains. Ta pluie descend sur moi, couvrant la sécheresse de mon âme et ramenant la vigueur que la fatigue voulait voler. Tu es le Dieu qui arrose de ta grâce jusqu'au plus profond désert du cœur. Même lorsque le vent souffle à contresens et que tout semble sans couleur, je reste ferme, car je sais que ta puissance transforme l'improbable en miracle. Les douleurs ne seront pas vaines, les attentes ne seront pas perdues, car de chaque vallée tu fais naître une nouvelle force. À chaque pas, je sens ta présence me fortifier et me préparer à la moisson qui viendra. Seigneur, fais de ma vallée une source vive. Que les larmes versées deviennent des semences de bénédiction et que ma foi fleurisse sur un sol qui semblait infertile. Que là où il y a eu perte, vienne la restauration. Là où il y a eu douleur, surgisse la joie. Et là où régnait le silence, résonne le son de ta gloire. Le psaume 84 dit « Car l'Éternel Dieu est un soleil et un bouclier. L'Éternel donne la grâce et la gloire. Tu es le soleil qui éclaire les ténèbres du doute et révèle ce qui était caché. Là où il y a confusion, ta lumière apporte clarté. Là où il y a faiblesse, ta présence rallume le courage. À chaque aurore, ta gloire renouvelle ce qui semblait épuisé. Même lorsque le jour est difficile, ta lumière reste constante, brûlant tout ce qui tente de me paralyser. Tu es aussi le bouclier qui me couvre entièrement. Aucun mot contraire, aucune force adverse ne peut franchir ce que tu as élevé pour me protéger. En silence, ta puissance agit, détournant les attaques que je ne vois même pas. Tu me gardes dans les batailles mentales, dans les conflits de l'âme, dans les guerres invisibles de l'esprit. Accorde-moi, Seigneur, la grâce qui vient de toi et la gloire que toi seul peux offrir. Que ta présence brille sur moi et révèle le bon chemin. Que je marche en sécurité, même quand je ne vois pas ce qui vient.
avec la confiance que ton bouclier est dressé et que ton soleil ne s'éteindra jamais. Aucun regard envieux, aucune parole lancée, ni intention cachée n'aura le pouvoir de pénétrer là où habite la présence divine. Que chaque flèche dissimulée soit brisée, que toute ruse soit exposée, et que toute force adverse se disperse face à la lumière du Très-Haut. Là où il y a ombre, que la vérité éclate, là où il y a piège, que le chemin s'ouvre, et là où il y a malice, que le feu spirituel consume. Aucune voie de destruction ne trouvera refuge. L'esprit sera gardé, le cœur fortifié et la paix restaurée. Les masques tomberont et les complots seront déjoués. Le bouclier de la foi est levé, et aucun mot de découragement ni d'envie ne pourra blesser. Tout ce qui a été érigé pour troubler deviendra un marchepied vers l'avancement. Que la lumière envahisse chaque espace, chaque plan, chaque pensée. Que la vie soit entourée de murailles spirituelles de protection, et que la joie demeure intacte, même face aux regards contraires. La victoire ne sera pas interrompue, le dessein ne sera pas bloqué, et la lumière qui vient de Dieu ne sera pas éteinte. Aujourd'hui, je me place sous l'autorité de la bénédiction divine. Que tout ce qui vient d'en haut soit répandu sur moi et sur tout ce qui m'entoure. Que la présence du Seigneur soit comme un fleuve, traversant le désert, apportant la vie là où régnait la sécheresse, amenant l'abondance là où il y avait manque. Que chaque domaine figé recommence à bouger, et que chaque projet aligné à la volonté de Dieu trouve la force de s'épanouir. Je ne cherche pas une bénédiction passagère, mais la présence permanente du Dieu qui transforme et soutient. Que la bénédiction du Très-Haut couvre mon matin, accompagne mes pas et repose sur mon repos. Que là où je pose mes mains, il y ait une prospérité véritable, non seulement matérielle, mais de paix, d'équilibre et de sagesse. Que ma voix porte des paroles d'édification et jamais de destruction. Que ma maison soit une demeure de lumière, un lieu où la présence divine est ressentie à chaque recoin et où la paix règne sur toute agitation. La bénédiction divine ne se limite pas à ce qui se voit. Elle touche l'invisible, atteint l'impossible et brise les barrières que la force humaine ne peut franchir. Que toute parole de malédiction prononcée se dissolve maintenant, et qu'aucune énergie contraire n'ait le pouvoir d'interrompre le flux de la grâce. Là où il y a eu des pleurs, viendra la consolation. Là où il y a eu chute, viendra la restauration. Là où il y a eu honte, viendra un honneur redoublé. La bénédiction de Dieu n'est pas partielle, elle est complète. Elle couvre le passé, fortifie le présent et ouvre le chemin vers l'avenir. Que l'esprit soit gardé, libre de confusion et de pensées sombres. Que le cœur demeure pur, ferme et reconnaissant, comprenant que chaque victoire vient des mains du Seigneur. Que je ne me relâche pas, mais continue d'avancer, car la bénédiction n'est pas un point final. C'est un appel à vivre en communion constante avec le Créateur. Que chaque décision soit guidée par la sagesse et que chaque pas soit conduit dans la bonne direction. Là où l'ennemi a tenté de semer le doute, germera la confiance. Là où il a tenté de planter la peur, grandira le courage. Aujourd'hui, je déclare sur moi la bénédiction qui ne se corrompt pas. Que l'onction qui descend du trône couvre mon esprit et me rende sensible à la volonté de Dieu. Que ma foi soit le canal par lequel la grâce coule et qu'aucune résistance spirituelle ne puisse empêcher l'action divine. Que l'atmosphère change, que l'environnement soit rempli de lumière et que tout ce qui était bloqué commence à s'aligner selon l'ordre céleste. La bénédiction du Seigneur ne touche pas quelques-uns seulement, elle est libérée sur tous ceux qui se rendent à sa volonté. Que le ciel se mette en mouvement en faveur de ceux qui crient, que le temps d'attente se transforme en saison de récolte et que le vent de la providence commence à souffler. Que la bénédiction divine se manifeste en guérison, en paix, en réconciliation, en croissance et en témoignage vivant. Que le nom du Seigneur soit exalté dans chaque victoire et que toute la gloire lui soit rendue. Que l'éclat de la présence de Dieu illumine les chemins, que le cœur reste reconnaissant et que la foi ne faiblisse pas, même lorsque la réponse tarde. La bénédiction divine est sur moi et rien ne pourra empêcher l'accomplissement de ce qui a été établi dans les cieux. Que cette bénédiction devienne un bouclier contre le mal,
un manteau contre l'envie et un signe visible de celui qui marche avec Dieu, qu'elle repose sur la maison, sur l'esprit, sur le corps et sur l'âme, et que chaque aurore apporte de nouvelles preuves que la grâce du Seigneur est sans limite et que son soin est éternel. Aujourd'hui, je me lève au nom du Seigneur, laissant derrière moi le poids des chutes et le silence des défaites. Tout ce qui me maintenait à terre se dissout face à la puissance qui me relève. Le souffle divin touche mon intérieur et rallume ce qui était endormi. La peur ne règne plus, le doute ne dicte plus le rythme de ma marche, car en moi vit une force qui vient d'en haut et elle m'appelle à me relever. La présence du Très-Haut me revêt de courage. La faiblesse qui m'envahissait autrefois devient un élan et la fatigue se transforme en but. Aucune parole contraire, aucun souvenir du passé, aucun échec ancien n'a le pouvoir de me maintenir à terre. Je me lève avec puissance, non pas avec une force humaine, mais avec l'autorité de celui qui a été choisi pour vaincre. La main du Seigneur est sur moi, et quand il dit « Lève-toi », aucune force adverse ne peut m'arrêter. Le sol qui m'a vu tomber sera le même qui verra ma victoire. Chaque larme versée deviendra semence de conquête. Chaque tentative échouée deviendra un marchepied vers quelque chose de plus grand. L'ennemi a cru que tout était fini, mais Dieu préparait simplement un nouveau commencement. L'Esprit souffle sur les cendres et en fait naître une nouvelle vie, un nouveau souffle, une nouvelle direction. Ce qui semblait terminé est en réalité un recommencement. Ce qui paraissait perdu devient une opportunité de plus grande gloire. La puissance qui me relève vient de la présence qui habite en moi. C'est cette puissance qui guérit les blessures anciennes, qui donne une voix à ceux que l'on a réduits au silence et qui rallume les rêves que le temps a voulu éteindre. Je me relève avec la certitude que j'ai été créé pour rester debout. Ce qui était faiblesse devient témoignage, ce qui était douleur devient force. Les mains qui se levaient dans le désespoir s'élèvent maintenant dans l'adoration. Je ne serai pas dominé par la peur, ni vaincu par le découragement. L'autorité spirituelle que le Seigneur m'a confiée est vivante et avec elle, je progresse. Aucun obstacle ne sera trop grand, car la présence qui m'accompagne est plus forte que toute barrière. Le mal recule, la confusion cesse et la paix s'établit. Je marche dans la victoire, non parce qu'il n'y a pas de combat, mais parce qu'en moi habite celui qui les a tous déjà vaincus. Je me lève avec puissance, et cette puissance n'est pas seulement pour moi, mais pour que d'autres trouvent à travers ma vie la force de se relever. Là où il y a chute, qu'il y ait restauration. Là où il y a découragement, que l'espérance revive. Là où il y a peur, que la foi prenne place. Car lorsque le Seigneur relève quelqu'un, il le fait non seulement pour qu'il marche, mais pour qu'il avance en autorité. Et c'est dans cette autorité que je marche, fortifié, renouvelé et pleinement debout. Aujourd'hui, je me tiens devant l'Éternel, à la recherche de sagesse. Non pas celle que le monde offre, mais celle qui vient d'en haut, pure, ferme et pleine de direction. Que toute confusion soit réduite au silence et que chaque pas dorénavant soit guidé par ta lumière. Que le cœur ne se précipite pas, que l'esprit ne se perde pas en choix irréfléchis et que l'âme sache discerner le bon moment pour avancer ou attendre. Je ne veux pas marcher par impulsion, mais selon ton orientation, car le bon chemin ne se révèle qu'à ceux qui entendent ta voix. Il y a des décisions qui demandent du calme, des moments où le silence parle plus fort que 1000 conseils. Que mon âme sache reconnaître ces instants, que je ne sois pas guidé par la peur, ni par la soif de résultats rapides, mais par la certitude que ta volonté est parfaite. S'il faut s'arrêter, que ce soit dans la paix. S'il est temps d'avancer, que je le fasse avec confiance. Que chaque choix soit réponse à une prière, et non fruit de précipitation. Revêt-moi de discernement afin de ne pas confondre raccourcis et dessein. Que les chemins qui semblent faciles mais mènent à la perte soient fermés, et que les routes qui exigent la foi mais conduisent à la bénédiction deviennent évidentes. Ouvre mes yeux pour voir ce qui est invisible, et donne-moi la sensibilité pour comprendre ce que ton esprit murmure sans mots. Que la sagesse repose sur mes pensées, sur ma voix, sur ma manière d'agir et de réagir. Que je sache quand parler et quand me taire,
quand persévérer et quand reculer. Que j'apprenne à discerner les personnes et les situations, non selon les apparences, mais selon ce que le Seigneur révèle. Que la sagesse ne soit pas seulement un don, mais un mode de vie façonné par ta présence. Je déclare que mon chemin sera stable et qu'aucune confusion spirituelle ne me fera dévier. Le temps du doute s'achève maintenant. Que les bonnes portes s'ouvrent, que les mauvaises se ferment sans délai et que la paix confirme la direction qui vient d'en haut. Je ne tournerai pas en rond, je ne resterai pas prisonnier de choix sans sens, car ta sagesse me conduit vers des lieux de plénitude. Aujourd'hui, je reçois l'intelligence qui vient du trône. Là où il y avait du brouillard, surgit la clarté. Là où il y avait de l'indécision, naît la conviction. Là où il y avait de la peur, la foi prend le contrôle. Je marcherai avec prudence, mais aussi avec courage, sachant que ta voix me guide et que tes yeux veillent sur chacun de mes pas. Aucune décision ne sera prise en dehors de ta volonté. Que mes chemins soient éclairés par ta lumière et que la sagesse divine soit la carte qui oriente mon avenir. Rien ne sera dû au hasard, tout coopérera pour le bien, car la direction qui vient de Dieu ne se trompe jamais. Et là où le Seigneur m'enverra, j'y serai en paix dans la foi et avec la pleine certitude que le meilleur chemin est toujours le sien. Aujourd'hui, j'ouvre mon cœur devant le Créateur et je lui remets tout ce qui doit encore être transformé. Que la lumière divine atteigne les recoins restés cachés par le temps, par la douleur et par les souvenirs qui pèsent encore. Je ne veux rien retenir, rien cacher. Que ce vieux cœur, fatigué et marqué, soit remplacé par un nouveau. Un cœur sensible à la voix de Dieu, prêt à aimer, à pardonner et à recommencer. Un cœur libéré de toute dureté, de tout orgueil et de toute peur. Que rien, en moi, ne garde place à ce qui m'éloigne de la présence divine. Il existe des blessures que seul le toucher de l'esprit peut guérir. Il existe des pensées que seule la sagesse d'en haut peut réorienter. Que chaque émotion égarée soit replacée au centre de la volonté de Dieu. Que l'esprit soit purifié, le regard éclairci et l'âme renouvelée. Je veux un cœur qui ne s'endurcit pas dans la douleur, qui ne s'enorgueillit pas dans la victoire et qui ne faiblit pas dans la perte. Un cœur qui ne se laisse pas contaminer par le ressentiment, mais qui trouve la force de recommencer, même après avoir été blessé. Que ce cœur nouveau apporte de la légèreté au jour et de la fermeté aux décisions. Que la foi ne vacille pas selon les circonstances et que l'espérance reste vive même dans les jours sombres. Un cœur stable ne dépend pas de l'absence de lutte, mais de la certitude que Dieu est présent au milieu d'elle. Que cet esprit renouvelé ne soit ni ébranlé par les critiques, ni poussé par la peur, mais soutenu par la conviction et la paix. Que le Saint-Esprit souffle en moi et ravive la flamme que le temps a voulu éteindre. Que l'apathie devienne passion et la fatigue, force. Que le découragement soit brûlé et qu'à sa place s'élève le courage de continuer. Un cœur nouveau ne naît pas d'une émotion, mais d'un abandon. C'est pourquoi je remets entre tes mains le contrôle de mon histoire. Que les blessures deviennent leçons et que les chutes m'apprennent à marcher avec plus de sagesse. Que l'esprit soit aussi ferme qu'un rocher, même lorsque le vent change de direction. Que j'apprenne à persévérer, à résister, à croire. Que ma foi ne dépende pas de signes, mais de confiance. Que les paroles qui sortent de ma bouche soient le reflet de ce nouveau cœur. Des paroles qui construisent, guérissent et fortifient. Que mon regard voie le bien, même lorsque le mal se montre, et que mes actions révèlent la paix, même quand l'atmosphère est à la guerre. Je demande que le Saint-Esprit m'enseigne la constance, à ne plus osciller entre la foi et la peur, entre l'amour et l'indifférence. Que la stabilité spirituelle soit la marque de cette nouvelle saison, que les promesses qui paraissaient lointaines deviennent vivantes et que la présence de Dieu soit le fondement sur lequel tout repose. Aujourd'hui, je déclare, l'ancien cœur est resté derrière. L'esprit fatigué a été restauré. Les doutes ont été réduits au silence et la paix a pris la place de l'agitation. Que la présence constante du Dieu vivant habite en moi, façonnant, guidant et transformant chaque partie de mon être. Cœur nouveau,
esprit ferme, voilà l'œuvre qui est en train de s'accomplir maintenant. Et quand on me regardera, qu'on ne voit plus celui d'avant, mais le reflet de la grâce, la marque de la transformation et la certitude que celui qui se donne véritablement ne reste jamais le même. Le temps de l'incertitude n'a aucun pouvoir pour effacer ce que Dieu a déjà décidé. Des jours de gloire approchent, des jours où le soleil brillera à nouveau et où le cœur comprendra le but de chaque larme versée. Ce qui paraissait être un délai n'était qu'un temps de préparation. Ce qui semblait être un silence était une construction. L'attente n'a pas été une perte. Elle était la terre en train d'être préparée pour la récolte. Il y a un mouvement invisible qui se produit maintenant, et rien ne pourra arrêter ce qui est sur le point de naître. Le futur ne sera pas une répétition du passé. Les portes qui se sont fermées n'étaient pas une fin, mais une protection. Le chemin qui semblait interrompu n'a fait que changer de direction, et la nouvelle route est pleine de faveurs. Aucun retard n'a été vain, car le temps de Dieu est parfait. Il ne travaille pas dans l'à peu près, mais avec précision. Et quand il décide de bouger, tout se réaligne. Ce qui était dispersé s'organise, ce qui était lié se libère, et ce qui paraissait impossible devient réalité. Les jours à venir portent une atmosphère de victoire. Ce ne sont pas des jours ordinaires, mais des jours marqués par des promesses qui s'accomplissent enfin. Chaque prière faite dans la douleur a été entendue, chaque cri solitaire a été noté. Et voici venue la saison de la réponse. Ce qui était lutte deviendra témoignage, et ce qui fut obscur sera rappelé comme le temps où la foi a tenu bon. Le lendemain ne sera pas défini par ce qui a manqué hier, mais par ce que Dieu est sur le point de libérer aujourd'hui. Un changement s'opère dans l'atmosphère spirituelle. Le vent commence à souffler autrement, et l'âme ressent l'annonce d'un nouveau temps. La peur, qui autrefois criait fort, perd sa voix face à l'espérance qui renaît. Les mains fatiguées se relèvent et le cœur recommence à battre avec espérance. Ce qui semblait petit deviendra grand et ce qui paraissait lointain commence déjà à se rapprocher. Les promesses ne vieillissent pas. Elles attendent le moment précis pour fleurir. Que la foi soit la boussole et l'espérance le carburant. Que le regard ne se tourne pas vers ce qui a été perdu, mais reste fixé sur ce qui est en train d'être préparé. Le passé a servi à enseigner, non à emprisonner. Le présent est le champ où la promesse commence à germer, et l'avenir sera le jardin où les fruits apparaîtront. Des jours de gloire se tiennent devant nous, non comme une idée lointaine, mais comme une certitude déjà en train de prendre forme. Et quand ce nouveau temps arrivera, qu'il n'y ait aucun doute, c'est Dieu qui l'a accompli. Que chaque victoire soit un témoignage, chaque porte ouverte un rappel de sa fidélité et chaque conquête une semence de foi plantée pour l'avenir. Que le cœur soit prêt à vivre ce qui a été rêvé, car les jours de gloire ne sont pas à venir. Ils ont déjà commencé à naître. Que cette prière demeure vivante dans chaque cœur qui l'a entendue et que le mouvement de Dieu continue au-delà des mots. Que le cœur nouveau, l'esprit ferme et la foi renouvelée soient le témoignage du pouvoir du Très-Haut dans chaque vie. Partage cette prière avec ceux qui ont besoin de force et d'espérance et abonne-toi pour continuer à marcher avec nous dans la foi, cherchant chaque jour la présence et l'action du Seigneur. Car quand l'âme se livre, le ciel se met en mouvement et l'impossible commence à devenir réalité.